Ej naan eo ṇe Ekto Ektak. Tōreen Ekto Ektak. Rūtto ro rekōn kōjerbal naan in tōreen Ekto Ektak ilo iaḷ in pukot jeḷāḷọkjeṇ. Ta meḷeḷein Ekto Ektak? Jitdaṃe rikapeel im rimālōtlōt ro ad ilo tōreen aer ektotok ñan kōj aolep jeḷāḷọkjeṇ, im ilo tōreen ad ektaki ṇae kobban bōrad. Ke rej naan in rej kajjitōk kake tōreen Ekto Ektak, tōreen an rimālōtlōt ro ekto ilo iien jitdaṃ ñan rijitdaṃ ro tōreen aer ektak im kanne bōraer. Jadik jeḷā bwe ilo iien katak im jikuuḷ, rikaki raṇ rej ekto jeḷāḷọkjeṇ eṇ im rijikuuḷ raṇ rej ektake ṇae bōraer. Ekwe, kar bar wōr kain kōnnaan rot in ippād ilo raan ko ṃokta, ke naan ṇe ej ba, etōreen Ekto Ektak. Kar tōreen ad jitdaṃe rimālōtlōt ro ad im bōk jeḷāḷọkjeṇ ko aer ikijjien lañ, ikijjien meto, ikijjien āne, im aolep peḷaakid. Jej bōk ad jeḷāḷọkjeṇ jān rūtto ro ad. Jekōn jab jebar in aijo im jeḷā ta eo im ta eo eḷaññe jej jab deḷọñe iien katak. Im iien katak ṇe rej ṇa etan tōreen ekto jān rimālōtlōt ro im tōreen ektak ñan rijajeḷọkjeṇ ro. Naan in ebwe an ḷap im jej kōṇaan kōjerbale wōt ñan ad kōnono kake ikijjien irooj ro ad, bwe irooj im jeḷā, er wōt rejeḷā lukkuun. Er wōt rejeḷā meto, er wōt rejeḷā lañ, im er wōt rejeḷā kōn ṃanit im aolepen men ko ej kōbwebweid. Im eḷaññe rej ba tōreen Ekto Ektak, ekwe, tōreen ad kepaak irooj ro ad kab rikapeel ro, im bōk jeḷāḷọkjeṇ er, jeḷāḷọkjeṇ. Eñṇe meḷeḷein naan ṇe tōreen Ekto Ektak. Bōlen ro otemjej rej roñjake naan in im kar kajjitōk in kar itok kajjitōk kake. Bōlen ebwe aer meḷeḷe, ak eḷaptata ñan ri-kajjitōk rein ikijjien wōt naan in tōreen Ekto Ektak. Jej kōmeḷeḷeik koṃ joñan wōt ad maroñ, im eḷaññe ej lōñ wōt ijo kwōj tarpok kake, jouj im jibadektok Alele eo. Ak kiiō jenaaj eṃṃakūt jān